Gloria a Dios, soberano Dios, aleluya. Santo es el Cordero de Dios, te adoramos, Señor. Alabado es el nombre del Señor, aleluya. Bendito y alabado es el nombre de Cristo. Tuya la gloria, tuya la honra, Padre Celestial, Dios del cielo, aleluya. Hermano, ponte en una actitud de adoración, de alabanza. Hermano que nos está sintonizando en esta noche, bendito es el nombre del Señor. Ponte en una actitud de adoración. Vamos a clamar a Dios, vamos a adorar a Dios, vamos a exaltar su nombre. Bendito sea el Cordero del Señor, aleluya. Porque eres digno de gloria, eres digno de alabanza, eres digno de adoración, Señor. Solo Él merece toda gloria, toda alabanza, Rey amado, aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor. Te adoramos, Señor, te exaltamos, Dios de gloria. Clama conmigo en esta noche, aleluya. Abre tu boca en esta noche y clama al Dios vivo, alabanza por siempre, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Dios te adoramos, Dios te bendecimos. Padre celestial, Dios de gloria. Aquí estamos, Señor, para exaltarte. Aquí estamos, Señor, para adorarte. Aquí estamos, Señor, para darte la gloria, Rey amado. Aquí estamos, Rey del cielo, para darte la alabanza que solo tú mereces, Señor. Aleluya. Espíritu Santo de Dios, necesitamos que tú nos visites en esta noche. Espíritu Santo de Dios, necesitamos tu presencia de una manera en especial. Alabado es el Cordero del Señor. Espíritu Santo de Dios, necesitamos mover de ti, Señor, así como siempre lo hace, Rey de Gloria. Espíritu Santo, te pedimos en esta hora, Señor, que sea tú visitándonos, Dios mío, que sea tú tocando cada mente, cada corazón en esta noche, que sea tú llenándonos de tu presencia, Señor, que sea tú llenando a cada una de estas personas que nos están sintonizando en esta noche, aleluya, que ellos puedan adorarte, que ellos puedan exaltarte, que ellos puedan darte la gloria, que puedan darte la alabanza, Señor. En esta hora, Dios de la gloria, estamos aquí, Dios mío, con un mismo sentir, Señor Dios del cielo, y es para exaltarte, Dios de la gloria, pidiéndote que sea tú derribando toda fuerza contraria, Dios mío, todo argumento del enemigo, Señor, lo echamos fuera ahora en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Derriba toda malicia del diablo en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Todo lo que nos impida adorarte, todo lo que nos impida bendecirte en esta noche, Dios de la gloria. Oh, gloria a Dios, aleluya. Espíritu Santo, Espíritu Santo, muévete en este lugar. Espíritu Santo de Dios, toca cada vida en esta noche. Espíritu Santo de Dios, llénanos de tu poder, de tu presencia, Dios de la gloria. Ven, Espíritu Santo. Oh, danos fuerza en esta hora, aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor. Estamos aquí para darte la gloria. Oh, gloria, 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 Rey de Reyes y Señor de Señores. Padre Celestial, cómo no de adorarte, cómo no de bendecirte, cómo no de exaltarte, Dios de la gloria, aleluya. Bendito y alabado es el Cordero de Dios, aleluya. Te adoramos, Señor, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Es hora de alabar a Dios, es hora de exaltarle, es hora de bendecir su nombre en esta hora. Oh, gloria al nombre del Señor. Aquí hay un remanente, Padre Celestial, que vino a darte esa alabanza, Dios mío. En esta noche queremos adorarte, Dios mío. Queremos exaltarte, Dios, con todo nuestro ser, con toda nuestra fuerza, Padre de la gloria. Bendito sea tu nombre, Señor. Ven, Espíritu Santo de Dios, Espíritu Santo de Dios, Espíritu Santo de Dios, compaséate en este lugar. Espíritu Santo de Dios, llénanos de tu presencia, Señor. Toca cada vida, Dios mío, aleluya. Dale fuerza al que está caído, Señor, el que está débil, Señor. Renueva sus fuerzas en esta hora, Dios amado. Llénalo de tu presencia, Señor, donde quiera que estén, Padre Celestial, Dios de la gloria. Te lo pedimos, Dios amado, aleluya. Quien como tú no lo hay, Dios. Quien como tú no lo hay, Señor. Hermano, adora a Dios en esta hora. Adora a tu Dios en esta hora. Dale la gloria al Dios que vive para siempre. Un corazón agradecido, alaba a Dios. Un corazón agradecido, adora a Dios. Oh, gloria al nombre del Señor. Oh, gloria al nombre del Señor. Oh, gloria al nombre del Señor. Padre Celestial, Dios de gloria, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Vinimos ante ti, Señor, aleluya, con un corazón sincero, lleno de alabanza, lleno de adoración, Dios del cielo, aleluya. Oh Jehová, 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 toca, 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 toca las vidas en esta noche, Señor. Toca esas personas que no están sintonizando, Señor. Toca a nuestro pastor donde quiera que esté, Señor. Padre, renuévale en esta noche, Señor. Renueva sus fuerzas, Padre Celestial, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Manifiesta tu gloria, Dios mío, aleluya. Necesitamos de ti, Señor. Es que sin ti nada podemos hacer, Espíritu Santo de Dios. Tú eres quien nos dirige, Señor. Tú eres quien dirige a tu pueblo, Espíritu Santo de Dios. Oh Dios, toca, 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 llena, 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 llena en esta noche. Oh Dios del cielo, rebosa nuestra copa de tu poder, de tu presencia, Señor. Queremos sentirte, queremos sentirte, queremos ser llenos, lleno de ti, lleno de ti, de tu poder, de tu presencia. Tócanos, Dios mío, aleluya. Bautízanos con tu Espíritu Santo y fuego. Oh Jehová, renuévanos, Señor, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Hay poder en el nombre de Cristo. Hay poder en el nombre de Cristo. Hay poder en el nombre de Cristo. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Él te llena, Él te llena, Él te llena, Él te llena, Él te toca, Él te toca, Él te toca. Oh, gloria, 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 gloria. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios en esta noche. Oh, gloria a Dios, no te quedes callado, aleluya. Adora a Dios, es el momento de alabarle. No venimos a pedir nada en esta hora. Este es el momento de alabar a Dios. Este es el momento de exaltar su nombre. Este es el momento de darle la gloria, de darle las gracias por permitirnos estar en su casa para darle su alabanza. Porque a ellas son de Él las alabanzas. A Él le pertenece la alabanza. Dale lo que le traíste al Señor en esta noche. Dale la alabanza que le traíste a Dios en esta noche. Te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos, Dios. Aleluya. ¿Cómo no de adorarte, Dios? ¿Cómo no de adorarte, Dios? Aleluya. Oh, gloria, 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 gloria. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Hay poder en el nombre de Jesús. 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 La sangre de Cristo tiene poder. Aleluya. Soberano eres Dios. Él está vivo, la tumba está vacía. Alabado es el nombre del Señor. Dios está aquí, hermano. Él dice en su palabra que donde hay dos o tres reunidos en su nombre, Él está. Bendito es el nombre del Señor. Bendito y alabado es el nombre de Cristo. Alabado es el nombre del Señor. Alabado es el nombre del Señor. Alabado es el nombre del Señor. Él te toca en esta noche. Aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor. Oh, Jehová, tuya la gloria. Oh, Jehová, tuya la alabanza, Señor. Aleluya. En el altar de Dios el fuego está encendido. Aleluya. Es que no hay nada que lo pueda apagar, hermano. Ese fuego que cayó allá 120 una vez. Aleluya. Ese fuego, esa candela, alabado, es el Cordero de Cristo. Aleluya. Ese fuego también puede caer aquí. Ese fuego cae aquí también. Ese fuego cae allá en tu casa donde lo están sintonizando. Aquel fuego, alabado es el nombre del Señor. Oh, clama, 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 clama. Adora a Dios, adora a Dios, adora a Dios, adora a Dios. Dile, yo quiero ser lleno de ti, Padre. Yo quiero ser lleno de ese fuego. Yo quiero sentirte en esta noche. Espíritu de Dios, flor, alabanza. Llénanos, Señor, aleluya. Eres digno, Señor. Dile, mi alma te alaba, Dios. Dile, alma mía, tú le tienes que alabar, aleluya. Dile, alma mía, yo no vine aquí solo por venir en esta noche. Es que yo vine a alabar a Dios, aleluya. Es que yo vine a conquistar la presencia del Señor. Es que yo vine a exaltar su nombre, alabado. Es el nombre del Señor, aleluya. Oh, gloria al nombre de Cristo, aleluya. Oh Señor, tuya la gloria. Oh Señor, recibe la alabanza. Oh Señor, recibe la gloria, aleluya. Soberano eres Dios. Es que no hay nadie como tú, Señor, aleluya. No hay un Dios tan grande como tú, aleluya. Oh, gloria, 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 gloria. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, aleluya. Porque aunque Pablo estaba atado con cadena, aunque Pablo estaba atado con cadena, aunque Pablo estaba atado con cadena, aleluya, su alma estaba libre, su alma estaba libre, su alma estaba libre, su alma estaba libre. Oh, gloria. Y él empezó a alabar a Dios. Así que empieza a alabar a Dios, porque tú no tienes cadena, tú eres libre, tú no tienes cadena, tú no estás atado, aleluya, porque Cristo nos hizo libre. Alabado es el Cordero de Dios, aleluya. Santo es el nombre del Señor. Eres grande y poderoso. Eres digno de gloria. Aleluya. Te adoro, te adoro Dios. Aleluya. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Alaba a Dios, hermano. Aleluya. Alaba a Dios, hermano. Aleluya. Oh, gloria, gloria, gloria. Oh, gloria, gloria. Él está aquí, Él está aquí, Él está aquí, Él está aquí. Él está vivo, Él está vivo, aleluya. Siéntelo como llama, alabado es el nombre del Señor. Siéntelo como quema en esta noche. Siente el Espíritu Santo, alabado es el Cordero de Dios, aleluya. Santo es el nombre del Señor. Alabado sea Dios. Hay poder en el nombre de Jesús, hermano. Hay poder en el nombre de Cristo, aleluya. Oh, sienten esta noche el Espíritu Santo. Sienten esta noche. Siente a Dios en esta noche. Siente a Dios en esta noche. Es hora de alabar a Dios, aleluya. Es hora de exaltarle. Es hora de decirle que le amamos. Es hora de exaltar su nombre. Es hora de exaltar su nombre. Es hora de exaltar su nombre. Aleluya. Eres santo, aleluya. Dios es santo, Dios es santo, aleluya. Dios es santo, Dios es santo, Él solo eres santo, solo eres santo, Señor, aleluya. Eres santo, santo, santo es el Señor, santo es el Cordero de Dios, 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 alabado sea tu nombre. Eres santo, Él vive y reina por los siglos de los siglos. Oh, gloria, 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 gloria. Aleluya, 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 aleluya. Oh, sigue alabando a Dios, hermano. Sigue alabando, sigue alabando a Dios en esta noche. Él está aquí, Él está aquí, Él está aquí. Solamente tú tienes que alabarle. Él se mueve en medio de las alabanzas. Él se mueve en medio de las alabanzas. Él se mueve en Oh, gloria al nombre del Gloria, Señor. Gloria a Dios, gloria al Señor, alabanza a Dios. Señor, bo ta real, oh Padre, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, bo ta maravioso, Señor, oh Dios, aleluya. Abo ta úniko den bo ser, Señor, oh Dios. Nos ta kontinuá dilanti bo presensia, oh Tata, aleluya. Oh, bendito, bendito sea bo nòmber, Señor. Grandi bo ta, oh Dios, aleluya. Tata, nos ta alabá, nos ta bendesí, Señor. Ta na bo honor, ta na bo gloria, ta na bo alabansa, adorashon, Jehová. Ta na bo rekonosementu, Señor, oh Dios. Nos ta rekonosé ku abo ta úniko Dios, Señor. Ku abo ta úniko digno, abo ta úniko meresedor. Nos ta rekonosé ku ta di bo nos ta dependé, Señor. Nos ta rekonosé ku nos bida nan sin bo no ta nada, oh Dios. Oh Padre Celestial, nos ta rekonosé ku nos ta solamente baro, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Padre Celestial, tuma Jehová, oh bendito Señor, kada un di vasonan di baro aki, Señor, oh Dios, kibra, transformá, Señor, hasi vasonan aki manera bo ke, Dios. Oh, gloria al Señor, alabansa. I kambia nos, transformá nos, Señor, den vasonan útil pa bo honor, pa bo gloria, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, bendito sea bo nòmber. Bo ta grandi, Padre, bo ta maravioso, Señor. Oh, gloria al Señor. Ta dilanti bo presensia, Padre. Nos a trese nos petishon. Ta dilanti bo presensia, Jehová, nos ta roga, Señor. Paso nos ta kere konfia, Señor, ku abo ta Dios ku ta skucha i abo ta Dios ku ta obra, Señor, abo ta Dios ku ta kontestá, Jehová, kada un di nos petishonnan, Jehová. Padre Santo, bo a bisa nos pa nos no preokupá pa nada, Jehová, pero laga nos petishonnan ta konosí dilanti bo presensia, pa medio di ruego, pa medio di súplika, Jehová. I esei nos ta hasiendo, Padre mio, kada dia di nobo. Nos ta inkliná dilanti bo presensia, enaltesiendo bo nòmber, dunando abo honor i gloria, Jehová. Ku asina, Señor, pa nos trese nos petishonnan dilanti bo presensia. Oh, Jehová, nos ta gradisí bo. Nos ta gradisí bo, Padre, pa bo amor. Nos ta gradisí bo pa bo miserikordia, oh Dios, aleluya. Tata, nos ta gradisí bo pa tur lokual ku abo a hasi, tur lokual bo ta hasiendo i pa tur lokual ku abo lo sigui hasi, Señor. Danki, danki, oh Dios, Padre mio de la gloria, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabansa na Dios. Danki pa kada un, Jehová, ku a abri su bistanan, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, oh Padre Celestial, pa kada un paralítiko abo a pone kana, Señor. Oh Jehová, danki, Señor, oh Dios, pa e kos tan grandi ku abo a hasi, Señor, oh Dios, demostrando asina ku abo ta e mesun Dios djayera, awe i pa semper, Señor. Den bo nos ta kere, den bo nos ta konfia, Jehová Dios, aleluya. Oh, bendito sea bo nòmber. Gloria al Señor. Gloria na Dios. Mi ruman, ban uni ku mi den e klamor. Gloria al Señor, aleluya. Ban klama, gloria a Dios, pa dilanti Dios su presensia, pa e vigilia ku nos tin. Gloria al Señor. Oh, bendito Dios, ya sabra, gloria al Señor, aleluya. Pa Dios sea esun bai guiando den e vigilia aki, aleluya. Pa Dios bai derramando di su unción, di su poder di un manera espesial. Klama ku mi, ruman. Mi ta bai dilanti, mi rumannan por respaldá. Gloria al Señor, aleluya. Padre bendito, oh mi Rey, mi Señor, mi Redentor i mi Salvador. Mira, Jehová, nos ta trese dilanti bo presensia, Jehová, e vigilia ku nos ta bai tin, Señor, oh Dios. Padre, abo sa e pakiko, abo sa e motibo. Oh Jehová, abo sa dikon nos ta tene vigilia, Señor, oh Dios. Padre mio de la gloria, ta pa nos por klama dilanti bo presensia, Señor, unánime, Jehová, den e lugar aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Pa nos trese nos peticionnan dilanti bo presencia, Jehová. Oh, Padre mío, pasobra bo a bisa nos den bo palabra, Pidi e Señor, oh Dios, i nos lo haña. Bo a bisa nos busca i nos lo encontra. Tata, bo a bisa nos bati, abo lo habri pa nos, Señor, oh Dios. P'esei nos ta kere den bo, nos ta kere den bo palabra, Jehová. I pa medio di e vigilia aki, Señor, nos ke bai pidi na bo, Señor. Oh Jehová, nos ta bai buskando bo rostro, Señor. Nos ta bai batiendo, Jehová. Oh Padre Celestial, pasobra nos ta kere i konfia ku abo lo habri portanan, Señor. Portanan grandi, portanan precioso, portanan maraviyoso, Jehová. Oh bendito Señor, oh Dios, aleluya. Mira, Jehová, e tema di e vigilia, Señor, oh Dios, aleluya. Ta pa evangelismo ku resultado, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Padre Celestial, ta e encomienda ku aba duna nos, Señor, oh Dios. E mandato ku aba duna nos, Señor, pa nos sali predica bo palabra, Jehová. Oh bendito Señor, oh Dios. Padre Santo, i esei nos ke hasi, Señor. Nos ke sali, nos ke evangelisá. Oh Jehová, primeramente, oh Señor de eh, Boneiru, Jehová Dios, aleluya. Oh Padre Santo de la gloria. Abo bai nos dilanti, Señor, oh Dios, aleluya. Bai preparando e corazonnan, gloria al Señor, oh Dios. Oh Padre, bai ablandando e corazonnan endurece, Padre mío de la gloria. Pone den nos bocanan, Jehová, e palabra, Señor, oh Dios, cu abo ke, Señor, pa yega na e bidanan, Señor. Cu asina, Padre Santo de la Gloria, den evangelismo, Señor, oh Padre Santo, Jehová, nos por bai, Señor, oh Dios, ganando bidanan pa bo, Señor, arancando e bidanan for di e gara di e enemigo, Señor. Oh Padre, abo guia nos, Señor, cu nos por bai porta pa porta, Jehová, oh Dios, cas pa cas, Señor, oh Dios, den tur e barionan di Boneiru, Señor. Cada un bario ta dilanti bo presencia, Jehová. No ta importa, Padre mio, kico cu por tin den e bario aki, Señor, oh Dios, aleluya. So caminda abo yega, Señor, caminda bo palabra yega, Señor, oh Dios. Mester tin libertad, Jehová Dios, aleluya. P'esei nos ta kere i confia, Señor, cu bo ta bay capacitando, bo ta bay instruyendo, bo ta bay mandando, Jehová. Oh, Señor, entendimiento, sabiduria di bo palabra de lo alto, Jehová Dios. Cu nos por sali, Señor, y predica, Jehová, aki riba Boneiru, Señor, oh Dios, aleluya. Den cada barrio, Señor. Oh Padre Celestial, cada un di nos bidanan ta den bo man, Señor, oh Dios, aleluya. Padre mío, e palabra nos, no ta di nos, Señor. E obra no ta di nos, Señor. Nos ta solamente un instrumentnan den bo man, oh Dios, aleluya. Pa hasi bo obra, Jehová. Oh bendito Rey, capacitanos, Señor. Capacitanos cu bo Espíritu Santo, Señor. Oh Dios, pasobra e armanan di nos milicia no ta carnal, oh Dios, aleluya, ma poderoso den bo, Señor, pa derumba tur argumento, derumba tur muraya, tur locual cu e enemigo ke lanta cune, Señor, oh Dios. Oh Padre Celestial, e armanan di nos milicia ta poderoso pa tumba tur esakinan, pa destrui tur esakinan, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, Tata Santo, Señor, nos ta ata, Jehová, e homber fuerte, Señor, oh Dios, aleluya, den cada barrio, Padre mío. Oh Jehová, pa bisa nos, Señor, en bo palabra, tur lo cual cu nos ata aki bou, abo lo ata allá den gloria, Señor. Y tur lo cual cu nos desata aki bou, abo lo desata allá den gloria, Jehová. P'esei, Jehová, oh Dios, pa medio di e poder di bo palabra, Señor, nos ta ata, Señor, e homber fuerte den cada bario, Jehová, aki na Boneiru, Señor. Oh Padre mío, y nos ta desata bo gloria, Jehová. Oh Señor, oh Dios, pa asina conquista e bidanan pa bo, Señor. Pa asina arranca e bidanan for di e gara di e enemigo pa bo, oh Dios. Tata, oh Señor, nos cada un ta dispuesto pa para den e brecha, Jehová, pa e almanan perdí, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Jehová, pa locual cu ta mas yega na bo curason, Señor, oh Dios, cu ta e almanan perdí, Señor. Oh Padre mío de la gloria, pone den nos, oh Cristo, e mesun sentir cu ta tin den bo, Señor, pa e almanan perdí, Señor. E mesun sentir cu a hiba bo cruz, oh Cristo, pone esey den nos, Señor, oh Dios, aleluya. Oh bendito Señor, cu nos por stima e almanan perdí, manera abo hacié, oh Señor, manera abo a stima nos, Señor, oh Dios. Oh Padre. Oh Jehová, i bai envia unu trese palabra pa nos, Señor. Asina envia nos, Señor, oh Dios. Envia kada un di nos, Señor, oh Dios, pa hiba bo palabra, Señor, pa gana e almanan pa bo, oh Dios. Aleluya. Oh, Tata, nos ta gradisí bo, Señor. Nos ta gradisí bo, Jehová, pasobra nos ta kere i konfia, Señor, ku abo ta hasi obra manera abo so por, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh Jehová, ku bo ta bai usa kada un di nos, Señor, oh Dios, pa gana e almanan pa bo, Padre mío de la gloria, aleluya. Oh, bendito, bendito sea bo nomber. Gloria na Señor, alabanza na Dios. Bendito sea bo nomber, Señor, oh Padre. Oh Jehová, rumannan ban clama, ban clama, gloria al Señor, dilanti Dios su presencia, pa cada un ku ta malu, gloria al Señor de anochi aki, gloria al Señor, pa cada un ku tin mester di sanidad, gloria al Señor, aleluya. Mas ku 2000 ai pasá, Cristo Jesús a hiba tur enfermedad ai ariba e cruz, gloria al Señor. Ban reclamá sanidad pa nos rumannan, gloria al Señor, aleluya. Ban reclamá sanidad pa cada un di nos rumannan, gloria al Señor. Ku pa via di enfermedad no por ta kinan huntu ku nos, gloria al Señor. Oh Padre Celestial Jehová, oh Dios, nos ta clama dilanti bo presencia, Señor, oh Dios, pa cada un di nos rumannan, Señor. No ta importa e enfermedad, Jehová, no ta importa, Señor, oh Dios, kiko ku nan tin, Señor, oh Dios, pero pa medio di e poder ku tin den bo palabra, nos ta reclama sanidad, Señor, oh Dios, aleluya. Nos ta reclama sanidad pa nos ruman Richard, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Padre Celestial, nos ta reclama sanidad pa nos ruman Jacqueline, pa nos ruman Humphrey. Gloria al Señor, aleluya. Y pa cada un ruman, Señor, oh Dios, Padre, cu tin cualke enfermedad, Señor. Oh Jehová, nos ta reclama sanidad pa nan. Nos ta ordená, gloria al Señor, espíritu di enfermedad pa bandoná nan curpa, laga nan los, gloria al Señor, na e momento aki. Oh, gloria al Dios, pa motibu di e, gloria al Señor, pa medio di e poder cu tin den e palabra, nos ta declará nan sano, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, bendito sea bo nomber. Gloria, gloria na Señor. Alabansa na Dios. Danki, Señor, pa cada un nan sanidad, Señor, oh Dios. Danki, Tata, pa e obra cu a basi, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, oh Cristo Jesús, pa e obra cu a basi mas cu 2000 aña pasá, aya riba e cruz, Señor, cu awe nos por reclama sanidad. Oh Cristo, pa medio di bo sanger, gloria al Señor. Alabansa na Dios, alabansa na bo nomber, oh Padre. Gloria, gloria al Señor. Bendito sea bo nomber. Jehová, bo ta real. Tata, bo ta grandi. Bo ta todopoderoso. Señor, abo ta e Alfa, abo ta e Omega, abo ta e principio, abo ta e fin, Señor. Y fuera di bo no tin nada, Señor, oh Dios, aleluya. Den bo nos ta kere, den bo nos ta confia, Jehová. Pasobra abo ta e úniko Dios, abo ta e úniko Dios, abo ta e úniko ku por hasi maravianan, abo ta e úniko ku ta hasi prodigionan, o Señor. Gloria na Dios, gloria al Señor, alabansa na Dios, bendito sea bo nomber, Señor. Gloria na Dios, aleluya. Santo Señor. Gracias, Señor, por el día tan lindo de hoy. Gracias, Señor, por la vida y la salud. Gracias, Señor, por el día tan lindo de hoy. Gracias, Señor, por la vida y la salud. Hermana, háganos lanta para gloria al Señor. Y duna Dios grande. Duna Dios gracias, Por familia de el alabanza. Que gloria al día tan Señor. lindo de hoy. Gracias, Señor. Dios, gloria al Señor. Danki, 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 oh Dios. Tata Santo, nos ta bini dilanti bo presencia pa duna bo danki, Señor. Danki, oh mi Dios. Danki, oh mi Rey, mi Redentor y mi Salvador. Danki pa tur locual bo a haci pa nos, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh Jehová, nos tin nada pa paga bo cune, Señor. P'esey, Tata, nos ta bini dilanti bo presencia pa cu nos bidanan expresa nos gratitud na bo, Señor. Oh, gloria a Dios, gloria al Señor, alabanza na Dios. Danki, oh Padre, danki, oh Señor. Vengo a ti. Vengo, vengo a ti. Vengo yo a ti a expresar mi gratitud. Vengo, vengo a ti. Vengo, vengo a ti. Vengo yo a ti a expresar mi gratitud. Vengo yo a ti a expresar mi gratitud. Dale gracias, hermano. Vengo yo a ti a expresar mi gratitud. Gloria al Señor, gloria a Dios, aleluya. Oh, precioso Dios, maravilloso Señor. Gracias, Señor. Gracias, oh Padre. Oh, mi ruman, duna Dios danki. Duna Señor danki. Gloria al Señor, aleluya. Pa tur locual cu nos Dios a haci pa nos, nos tin cu dun'e gratitud. Gloria al Señor, nos tin cu demostr'e. Gloria al Señor, oh Dios. Con gradecido nos ta. Gloria al Señor. Aleluya. Dios bendiciona tur mi rumannan. Nos tur ta mas cu bon bini den e cas di nos Dios. Amen. Abo tambe cu ta sintonisa nos pa via di Facebook, YouTube, bo ta mas cu bon bini. Dios bendiciona bo ricamente. Amen. Gloria a Dios. Asina laga nos ban cu un porcion di e palabra, nos ruman Axel. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba y na su nomber. Bon bini den cas di Dios awe nochi. Amen. Mi ke saluda tambe cada persona cu ta sintonisa nos awe nochi. Dios bendiciona bo ricamente. Amen. Laga nos habri palabra di Dios awe nochi. Habri bo Bijbel hunto cu mi den Isaías capitulo 43. Isaí chapit 43. Mientras bo ta buska, sigui alaba bo Dios, mi rumannan. Nos ta lesa versíkulo unu i versíkulo dos. Bendito sea Señor. Alabansa Hesus. Isaías 43. Maraviyoso Señor. Mi rumannan tine, nos ta bai lesa e palabra di Dios den nomber di e Tata, di e Yu, di Spiritu Santu. Ma awor, Asina Señor, bo Kreador, ta bisa, O Jakob, i esun ku a forma bo, o Israel, no tene miedu, pasobra ami a redimí bo, mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo, I dor di e riunan nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo, ni e flam lo no kima bo. Padre Celestial, Dios di gloria, nos ta gradisi bo, Señor, inmensamente, Padre Santo. Un biaha mas, Jehová, bo a bolbe korda nos, Padre Celestial, Dios mio, nos no mester tin miedo, Padre Santo, Tata, ora nos ta pasa dor di pruebanan, kandela, Jehová, riunan fuerte, Jehová, Bo ta ku nos, Padre Celestial. Tata, bo palabra ta bèrdat. E úniko bèrdat, Jehová. E bèrdat apsoluto, Padre Santu. Tata, danki. Nos ta kere. Nos ta kere siegamente, Jehová. Ku bo ta ku nos, mi Rei, tur momento, Padre. Pasobra bo a primiti nos, Padre Celestial. Bo ta ku nos, Jehová, tur dia, te na fin di mundo, Jehová. Señor, danki pa bo promesanan, Papa, den nomber di Jesus. Amèn i amèn. Huntu ku nos, hermana Calaya. Gloria a Dios, amén. Dios bendiciona su hermano Axel pe precioso porción de palabra, amén. Pa nos lubida nunca, cu ta Dios a forma nos, gloria al Señor, aleluya. Y cu E ta bisa nos, no tene miedo, amén. Ban sigui cu pasonan firme padilanti, amén. Y quién vive? Y a su nombre. Amén. Ban canta cu gozo pa nos Señor, cu nos ruman Santa Batista. Gloria a Dios, gloria a Dios. Sigamos alabando al Rey de Reyes, Señor del Señor. Gloria, gloria, gloria. Donde está Cristo hay alboroto, hay mucha gente, todo el mundo tiene una bendición, porque cada quien está pidiendo por algo y está esperando esa bendición. Gloria a Dios. Mis hermanos, ¿quién vive? A su nombre. Y su iglesia con el Cristo de la gloria. Amén. Vamos a orar primeramente por las alabanzas. Gracias, Señor. Gracias, Padre bueno. Gracias por esa oportunidad que me da, Padre, de un día más en tu casa para alabarte y para glorificarte. Mira, ahora que llegó la hora de la alabanza. Bendícenos, Señor. Y que este clamor y esta alabanza llegue hasta ti, Padre. En el nombre de Jesús. Amén. La primera es alfarero, el alfarero. Un día orando le dije a mi Señor, tú el alfarero, yo el barro soy. Transforma mi vida a tu parecer, haz como tú quieras, hazme un nuevo ser. Me dijo, no me gusta, te voy a quebrantar. En un vaso nuevo te voy a transformar. Pero en el proceso te voy a hacer llorar, porque por el fuego te tengo que pasar. ¡Gloria! Quiero tu sonrisa cuando todo salga mal. Quiero tu alabanza en lugar de tu queja. Quiero tu firmeza en la tempestad. Y quiero que aprenda también a perdonar. ¡Gloria! Un día orando le dije a mi Señor, tú el alfarero, yo el barro soy. Transforma mi vida a tu parecer. Gloria a Dios. Haz como tú quieras, hazme un nuevo ser. Me dijo, no me gusta, te voy a quebrantar. En un vaso nuevo te voy a transformar. Pero en el proceso te voy a hacer llorar. ¡Santo! ¡Oh, gloria a Dios! Porque por el fuego te tengo que pasar. ¡Gloria! Quiero tu sonrisa cuando todo salga mal. Cuando estamos en la prueba, cuando estamos en la aflicción, cuando queremos llorar, pero tenemos que reírnos y decirle gracias, Padre, por todo. Es muy duro, es fuerte, pero hay que volver de nuevo a levantarse. Eso es lo importante, no quedar postrado, sino levantarse. Por aquí los ungieren con nosotros. Gloria a Dios. Santo, santo eres mi Dios. Gloria a Dios. Gracias, Señor, gracias, mi Dios. Gracias un día más, Padre. Mira ahora que llegó la hora de ofrendar. Bendice, Padre, las ofrendas y los diezmos, para que esta obra pueda seguir adelante, papá. Y que llegue hasta los confines de la tierra. En el nombre poderoso de Cristo Jesús. Amén. Gloria a Dios. Hermano, ahora vamos a cantar una alabanza que todos la conocen. Todos la conocen. Ten mi. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Se equivocó de casa, se equivocó de casa, se equivocó de casa. La puerta no se abrió. Dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. La gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar la iglesia. Él vino a tocar la iglesia, pero la puerta no se abrió. Se equivocó de hermano, se equivocó de hermano, se equivocó de pastor, porque la puerta no se abrió. Se equivocó de hermano, se equivocó de hermano, se equivocó de hermano, porque la puerta no se abrió. Dele la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Dele la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar la puerta, pero la puerta no se abrió. Él vino a tocar la iglesia, pero la puerta no se abrió. Se equivocó de hermano, se equivocó de hermano, se equivocó de pastor, porque la puerta no se abrió. Se equivocó de hermano, se equivocó de hermano, se equivocó de hermano, porque la puerta no se abrió. Dele la gloria a Dios, dele la gloria a Dios, dele la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. A Dios, dele la gloria a Dios, dele la ekivoká di Aleluya. kas. E Satanas kiboká kas. Satanás se equivocó de casa. Hopi bia. Muchas veces E ta lubidá. se olvida E kas e tin ku drenta. que la casa donde tiene que entrar. Amèn. Amèn. E ta lubidá. Hopi bia. Muchas veces él se olvida Kua kas e tin ku drenta. en cuál casa tiene que entrar. Pasó e kas di kristian. Porque en la casa de los E no cristianos por drenta. no puede entrar. Pasó semper kandela ta sende. Porque el fuego siempre está encendido. Pasó su lago ta kima. Y su lago se quema. Pasó na kas di kristian e no por drenta. Porque la casa del cristiano no Bo puede por entrar. kanta ku tur bo kurason. Puedes cantar con todo tu corazón. Satanas no por drenta den bo kas. Satanás no podrá entrar en tu Si casa. akaso Y si acaso el a pèrdè e kas. perdiste la casa, Amèn. Ajá. Bo tin ku bis'é. Sí, tienes que decírselo. Aki no. Aquí no. Bo a kiboká di kas. Has equivocado de casa. Akinan bo n' ta drenta. Aquí dentro no vas a entrar. Akinan ta e Yu di Dios ta biba. Aquí vive el Hijo de Akinan Dios. tin fuego. Aquí hay fuego. Bo no por drenta. No puedes entrar. Gloria a Hesus. Alabansa na Dios. Nos Dios ta presioso. Nuestro Dios es precioso. Nos Dios ta real. Nuestro Dios es real. Hopi bia Dios Satanas a kere. Muchas veces Satanás cree E por buta nos keda ketu. puede callarnos. E ta bin ku tur su dudanan Viene con todas sus dudas pa e buta nos keda ketu. para callarnos. No, nos no ta keda ketu. Pero no, no nos vamos a callar. Nos no ta keda ketu. No nos vamos a callar. Nos ta sigui alabando Dios. Vamos a seguir alabando Nos a ta nuestro sigui Dios. eksaltando Dios. Vamos a seguir exaltando a Paso nuestro nos Dios Dios. ta todopoderoso. Porque nuestro Dios es todopoderoso. Gloria a Hesus, ban den palabra di Dios. Vamos a ir en la palabra de Dios. Mateo 20, Mateo 20. versíkulo 29 Gloria a Dios. Mateo 20, versículo 29 te 31. hasta el 31. Tanten bo ta buska, Y mientras vas buscando, sigui alabando a Dios. sigue alabando a tu Dios. No paga e kandela No apagues el fuego, di bo boka. Pasó e fuego tin ku keda sende. porque el fuego tiene que quedarse encendido. Gloria a Hesus, alabansa na Dios. Gloria a Hesus, poderoso Dios. Dios ta grandi, Dios ta presioso. Dios es grande y Dios es precioso. Mi rumannan tin, Mis hermanos lo tienen. Nos ta lesa e palabra na nòmber di Padre i Yu i Santu Spiritu. Gloria na Dios. Ora nan tabata sali for di Jeriko. Tin un multitut grandi tabata siguié. Ata dos hòmber siegu tabata sinta kantu di kaminda. Ora nan a tende ku ta Hesus tabata pasa, nan a grita bisando, Señor, Yu di David, tene miserikòrdia di nos. I e multitut a ròs nan a manda nan keda ketu. Nan a grita mas duru ainda. Pasobra, Señor Yu di David, tene miserikòrdia di nos. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Al salir ellos de Jericó, les seguía una gran multitud. Y dos ciegos que estaban sentados junto al camino, cuando oyeron que Jesús pasaba, clamaron diciendo: Señor, Hijo de David, ten misericordia de nosotros. Y la gente les reprendió para que callasen. Pero ellos clamaban más, diciendo: Señor, Hijo de David, ten misericordia de nosotros. Gloria a Hesus, aleluya. E tema pa awe nochi, El tema de esta noche: Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di nos. Jesús, Hijo de David, ten misericordia de Mi rumannan por nosotros. sinta, Mis hermanos se pueden sentar. Ta un korto pensamentu. Es un corto pensamiento. Tanten nos ta adorá, Mientras adoramos, 5 minüt a bai kaba. ya pasaron los 5 minutos. Gloria a Hesus, alabansa na Dios. Kaminda nos a lesa, Aquí hemos leído kaminda tabatin dos hòmber siegu. donde habían dos ciegos. Awe nochi, bo no ta siegu, En esta noche tú no eres ciego, bo no ta surdu. tú no eres sordo. Gloria a Hesus, alabansa na Dios. E dos hòmbernan, Estos dos hombres nan tabata sinta den kaminda. Estaban sentados en el camino. Kaminda Hesus tabata pasando. Estaban sentados junto al camino donde pasaba Jesús. Amèn. Hopi bia, Muchas veces nos ta buskando algu. Estamos en busca de algo. Nos no sa kon pa hañ'é. No sabemos cómo recibirlo. Hesus tabata sa e hòmbernan tabata sinta band'i kaminda. Jesús sabía que los hombres estaban sentados junto al camino. Promé el a yega na Jeriko e tabata sa nan ta tei kaba. Antes de él llegar a Jericó, ya sabía que estaban ahí. Paso no tin nada imposibel pa nos Dios. Porque no hay nada imposible para nuestro Dios. Paso Dios sa tur kos. Porque Dios sabe todo. E konosé kurason. Él conoce los corazones. E konosé mente. Él conoce las Anto e mentes. sa kiko ku ta pasando rònt di nos. Y sabe lo que está pasando alrededor de nosotros. E tabata sa e dos hòmbernan tabata sinta kant'i e kaminda. Él sabía que estos dos hombres estaban sentados junto al camino. Kisas ora e pasa si e ta ke buta man ariba nan. Quizás cuando él pasara, si quisiera, pudiese haber puesto su mano sobre ellos. Ma no, Dios ta ke skucha algu. Pero no, el Señor quería escuchar algo. Dios ta ke skucha kiko nan ta bisa. Dios quería escuchar lo que ellos querían decir. Paso mi por imaginá mi bo ta siegu. Porque me puedo imaginar que eres ciego. Nan tabata siegu, ma nan tabata tende. Ellos eran ciegos, pero podían escuchar. Nan no tabata surdu. No eran sordos. Nan tabata tende, ta Ellos Hesus ku tabata pasando. Podían oír que era Jesús quien estaba pasando. I nèt e momento nan a probechá. Y aprovecharon el momento. Nan a bisa nèt e momento a yega. Y dijeron, el momento llegó. Paso ku hopi tempu bo ta bo ta siegu. Porque por mucho tiempo eran ciegos. Anto nèt momento bo sa Hesus ta pasando. Y en el momento que eh, supieron que Jesús estaba pasando. Kaminda nan sa Hesus ta hasi diferente milager. Y supieron que Jesús hacía diferentes milagros. Anto nan ta bisa esei ta mi momento. Y dijeron, ese es mi momento. Pa mi haña mi sanidat. Para recibir mi sanidad. Anto ora nan a skucha ta Hesus ku tabata pasando. Y cuando oyeron que era Jesús quien estaba pasando. E momento a yega. Y que llegó el momento. Anto nan kuminsá grita. Y empezaron a gritar. Nan kuminsá grita. Empezaron a clamar. Anto e hendenan ku ta e multitut. Y la multitud. Kaminda nan no sa kiko nan ta pasando. Que no entendía por lo que ellos estaban pasando. Paso hopi bia ora un persona no ta pasando un momento difísil. Porque muchas veces cuando alguien no está atravesando un momento difícil. Anto abo ku ta pasando un momento difísilnan. Y tú que estás atravesando por momentos difíciles. Anto ta abo sa kiko bo ta pasando. Tú eres el que sabe por qué tú estás pasando. Paso nan no ta mira. Porque ellos no ven. E otronan si ta mira. Los demás sí ven. Ma nan tabata skucha. Pero podían oír. Nan a grita. Y gritaron. Hesus. Jesús. Yu di David. Hijo de David. Tene misericordia di mi. Ten misericordia de mí. Anto nan ta manda e multitut ta manda nan keda ketu. Y eh, eh, la multitud les mandaba que, que se callaran. Hopi bia ora nos mester algu. Muchas veces cuando necesitamos algo, Semper tin ku yega un persona. Siempre tiene que llegar alguien Pa stroba nos pasa. Para impedirnos a pasar. Ta asina a pasa ku dos e siegunan. Y esto fue lo que pasó a estos dos ciegos. Nan tabata sa nan mester un sanidat. Sabían que necesitaban una sanidad. Nan mester un milager. Que necesitaban un milagro. Anto nèt e persona ku a yega tin ku sana nan. Y eh, justamente cuando la persona que tenía que sanarlos llegó, Anto nèt e momento bo ta manda nan kaya. Justamente en ese momento le mandaron a callar. Anto nan ku tabata sa kiko nan mester. Y los ciegos que sabían qué era lo que necesitaban, Nan a kuminsá grita. Empezaron a clamar. Hesus, yu di David. Jesús, hijo de David. Hesus, yu di David. Jesús, hijo de David. Tene miserikòrdia di mi. Ten misericordia de mí. Nan ta bisa nan keda ketu. Y les mandaban que callasen. Nan a grita mas duru. Y gritaron aún más duro. Asina aki Dios ke mira e akshon di nos. Y así Dios quiere vernos actuar. Hopi bia ora nos ta pasando den momento difísil. Muchas veces cuando estamos atravesando momentos difíciles, nos ta keda ketu, nos callamos nos ta bisa Dios sa kiko mi ta pasando. y decimos, Dios sabe por lo cual estoy atravesando. No, Dios ke mira un aktitut ku No. kaminda bo mester algu. No, Dios quiere ver en tu actitud que necesitas E algo. ke pa bo move pa e mira bo mester algu. Él quiere verte mover para saber que en verdad tú necesitas Bo no algo. por sinta man krusá, No puedes sentarte con las manos cruzadas anto bisa Dios sa kiko mi ta pasando. y decir Dios sabe lo que estoy atravesando. Bo tin ku move, Tienes que moverte. kuminsá sakudí bo kurpa, Tienes que empezar a sacudirte. anto Dios ta mira esei, Y Dios ve eso e ta kuminsá trahando. y empieza a trabajar. Hopi bia e hendenan ta malu, Muchas veces las personas están enfermas. nan ta bisa mi no por kana pa mi bai iglesia. Dicen no puedo caminar para llegar a la iglesia, Anto kaminda nan ta bai otro kaminda. siendo que sí van a otros lugares. Anto nèt e momento Y es justamente en esos momentos Hesus ta pasando den kualke sirbishi, y Jesús está pasando en cualquier culto paso nos Dios ta sana. porque nuestro Dios Nos Dios sana. ta libertá. Nuestro Dios liberta. Dios por libertá bo tambe akinan. Dios también te puede libertar de Nos aquí. a mira kuantu milager Dios a hasi akinan kaba. Y Ya hemos visto cuántos milagros Dios ha hecho aquí. Abo si bo no haña sanidat, paso bo no ta konfia. Eh, si tú no recibes la sanidad es porque tú no confías. Paso Dios ta move kaminda tin konfiansa. Porque Dios se mueve donde hay confianza. Kaminda bo ta konfia Dios ta sana mi. Donde eh, tú confías que Dios te sana. Paso si bo no ta konfia Dios ta sana mi, Porque si tú no confías que Dios me sana, ta en vano. es en vano. Paso Dios ke mira Porque Dios quiere ver e akshon. la acción. Bo mester hasi algu. Tienes que hacer algo. Manera e dos siegunan, Como estos dos ciegos nan no por mira nada. no podían ver nada. Mi por imaginá mi awor aki b'a kohe un paña, Y me imagino que ahora tú cogiste una ropa, b'a b'a mara nos kara, ami ku ruman Aida, mandaste a, a que hermana Aida y yo caminásemos. nos no por kana, nos ta tumba tur stulnan. Ah, imagínate que nosotros nos vendamos, la hermana Aida y yo, y tú nos mandas a caminar. No Nos vamos ta- a poder caminar, nos vamos ta- a arrojar las Tur sillas stulnan, paso nos no ta mira nada. porque no podemos ver. Solamente ta hari, so nan ta hari nos, Solamente no, se van a, a reírse de nosotros paso nos no ta mira nada. porque no podemos ver nada, Ma nos no ta surdu, pero no somos sordos. nos por tende. Podemos escuchar. P'esei dos siegunan, Por eso los ciegos nan no tabata, nan tabata, nan no tabata surdu, no eran sordos, nan tabata tende. podían escuchar. P'esei nan ta por yama Hesus, yu di David, Por eso podían clamar a Jesús, hijo de David. tene miserikòrdia di nos. Ten misericordia de Ta mesun nosotros. kos awe nochi, aleluya. Ta mesun kos awe Es nochi. igual en esta noche. Nos ta bisa Dios tene miserikòrdia di nos. Le decimos al Señor, ten misericordia de Tur nosotros. dia nos ta bisa Dios tene miserikòrdia di nos. Todos los días decimos, Señor, ten misericordia de Pa lo nosotros. kual nos a mira, Por lo que hemos visto, pa lo kual nos a papia, por lo que hemos dicho, nos ta bisa Dios tene miserikòrdia di nos. le decimos al Señor para que tenga misericordia de Kada nosotros. dia nos tin ku bisa Dios tene miserikòrdia di nos. Cada día de nuevo tenemos que decir, pedirle misericordia a Paso ta Dios. por miserikòrdia di Dios, Porque por la misericordia de Dios nos por para riba nos pia. podemos estar en pie. E miserikòrdia di Dios t'ei pa nos pa semper. La misericordia de Dios está ahí por nosotros para Si siempre. no tabata pa miserikòrdia di Dios, Si no hubiese sido por la misericordia de Dios, awe nochi mi ta bisa bo, mi no ta por a para akinan. te digo que en esta noche no hubiera podido estar parado aquí. Paso por miserikòrdia di Dios. Porque es por la misericordia E de Dios. miserikòrdia di Dios ta alkansá e mundu. La misericordia de Dios alcanza al mundo. P'esei kada dia, ora nos ta hasi orashon, Por eso cada día cuando oramos, nos mester bisa Dios tene miserikòrdia. tenemos que decirle al Señor para Ora que nos tenga ta resa- Ora misericordia. nos ta resa pa un ruman ku ta malu, Ah, habemos- a veces oramos cuando un hermano está enfermo nos ta bisa Dios tene miserikòrdia y di le dje. decimos al Señor para que tenga misericordia de Paso él. ta miseri su miserikòrdia Porque es por su misericordia e ta òrdu e sanidat. que se sana. Paso Dios su miserikòrdia Porque la misericordia de Dios e ta pa semper. es para siempre. P'esei nos ta klama Por eso clamamos por miserikòrdia. por Pa misericordia. Dios tin miserikòrdia pa nos. Para que Dios tenga misericordia de nosotros. Paso nos a mira ta por mis- e promé o e siego a bisa, Porque vemos que antes que el ciego dijo, e no a bisa Dios mi ke mira. no le pidió a Dios la vista. El a bisa tene miserikòrdia di mi. Él dijo primero, ten misericordia de mí. Kisas e ta por a yega serka Dios pa bisa mi ke mira. Quizás podía llegar al Señor para decir, quiero ver. No, el a bisa Dios tene miserikòrdia di mi. Dijo, no, Señor, ten misericordia de mí. Anto dor di miserikòrdia Dios tin p'e. Y por la misericordia que el Señor le tenía a él, Mira nos a, Dios a dun'é su bistanan bèk. el Señor le dio la vista otra vez. P'esei ora nos ta pidi Dios algu, Por eso cuando le pedimos algo al Señor, no yega bisa Dios duna mi algu. no llegues y le pidas al Señor, deme algo. Oh Dios sana mi. O Señor, sáname. Bisa Dios tene miserikòrdia di mi. Dile al Señor, Señor, ten misericordia Hasi de mí. manera dos siegunan, Haz como los ciegos. grita, Grita, Hesus, yu di David, Jesús, hijo de David, tene miserikòrdia di mi. ten misericordia de mí. Pakiko el a bisa Hesus, yu di David, tene miserikòrdia di mi? ¿Por qué le dijo a Jesús, Jesús, hijo de David, ten misericordia de Paso mí? e sa su miserikòrdia ta alkans'é. Porque él sabía que la misericordia le alcanzaría. P'esei el a pidi Dios miserikòrdia. Por eso él le pidió al Señor misericordia. Abo ku ta pasando den momento difísil, Tú que estás atravesando por momentos difíciles, bo n' ta mira ni pabou ni pariba, tú no ves salida ni al este ni al oeste. Bisa Dios tene miserikòrdia di mi. Dile al Señor, ten misericordia de mí. Tene miserikòrdia di mi. Ten misericordia de mí. Anto Dios ta mira e, e kurason, Y Dios le ve al corazón el a mira e akshon, y ve la acción anto Dios ta yega pa bo. y el Señor llegará para ti. Mesun kos el a yega pa dos hòmber siegunan. Igual que llegó para los dos ciegos, Kaminda no tabatin niun hende pa yuda nan. donde ellos no tenían nadie para ayudarles. Kaminda e otronan, e multitutnan, kisas un bon kurason ta por bin duna nan un man bisa mi ta hiba bo serka Hesus. Donde quizás una persona de la multitud con buen corazón les podía ofrecer, déjame darte una mano para llevarte a Jesús. No, nan no a hasié, nan a manda nan keda ketu. No, no lo hicieron, le mandaron a callar. Keda ketu. Cállense. Kaminda nan ta por dun'é un man hib'é serka Hesus, Donde mas le, fásil. donde le pudieron darle una mano y llevarle a Jesús. Anto ora Hesus a tende, el a bisa, Y cuando Jesús escuchó, dijo, Hesus, yu di David, cuando Jesús escuchó, Jesús, hijo de David, tene miserikòrdia di mi. ten misericordia de mí. Dios a para, El Señor se detuvo el a puntra nan, y les preguntó, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? ¿qué queréis que haga por ustedes? Awe nochi Dios ta puntra bo, mi yu kiko pa bo has- bo ke pa mi hasi pa bo? Y en esta noche el Señor te está preguntando, hijo mío, ¿qué quieres que haga por ti? Hopi bia, Muchas veces nos no sa kiko pa nos hasi. no sabemos qué hacer, Nos no sa kua pregunta nos tin ku hasi. no sabemos qué preguntar, Ma Dios sa kiko bo ta pasando. pero Dios sí sabe por lo que tú estás Solamente pasando. e ke mira bo akshon. Solamente quiere ver tu acción. E ke mira pa bo hasi algu. Él quiere verte hacer algo. E ke pa bo yam'é manera e dos siegunan. Él quiere que tú le llames como Jesús- hicieron los dos ciegos. Hesus, yu di David, Jesús, hijo de David, tene miserikòrdia di mi. ten misericordia de Tene mí. miserikòrdia di mi. Ten misericordia de Tene mí. miserikòrdia di mi. Ten misericordia de Abo ku mí. tin un malesa. Tú que tienes una enfermedad, Kisas e dòkter a bisa bo no tin hopi tempu. quizás el médico te dijo que tú no tienes mucho tiempo más. Yama Hesus. Llámale a Jesús. Hesus, yu di David. Jesús, hijo de David, Tene miserikòrdia di mi. ten misericordia de Tene mí. miserikòrdia di Ten mi. misericordia de mí. Anto Dios ta bai hasi mesun kos el a hasi pa e siegunan. Y Dios va a hacer lo mismo que hizo con los ciegos. Paso el a sinti algu, el a bai bisa Hesus, yu di David, tene miserikòrdia di mi. El a sinti algu. Dios a sinti algu. Porque el Señor sintió algo cuando escuchó Jesús, Jesús, hijo de David, hijo de David, ten misericordia Tene de mí. miserikòrdia di mi. Amén. El a para Y se detuvo puntra bo kiko bo ke. y para preguntar, ¿Qué quieres? Meskos ku e siegunan. Igual que los ciegos. El a puntra nan, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Y les preguntó, ¿qué quieren que yo haga por ustedes? Nan a bisa, Nan ke mira, nan ke mira bèk atrobe. Y dijeron, queremos recobrar la vista. Gloria na Hesus, aleluya. Awe nochi, kiko bo ke pa Dios hasi pa bo? Y en esta noche, ¿qué quieres que el Señor haga por ti? Dios ke pa bo hasi algu. Dios quiere que hagas algo. Dios no ke pa bo keda man krusá. Dios no quiere que te quedes con las manos cruzadas. Anto pa bo bisa Dios sa kiko mi ta pasando. Para decirle al Señor, el Señor sabe lo que estoy atravesando. E ke pa bo hasi algu. Él quiere que hagas algo. E ke pa bo bisa algu. Él quiere que digas algo. Hesus, tene mizerikòrdia di mi. Jesús, ten misericordia de mí. Hesus, yu di David, tene mizerikòrdia Jesús, di mi. hijo de David, ten misericordia de E mí. palabra akí m'a gusta hopi. Me gustó mucho esta E palabra. palabra akí a traha ku mi hopi. Esta palabra trabajó mucho en mí. Hesus, yu di David, tene mizerikòrdia di mi. Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. Kualke kos bo ta pasando, Cualquier cosa que puedes estar yama atravesando, Hesus, yu di David, tene mizerikòrdia di mi. llámale a Jesús y dile, Jesús, hijo de David, ten misericordia de Paso mí. su mizerikòrdia ta alkansá bo. Porque su misericordia te E ta alcanzará. alkansá e mundu. Alcanzará al mundo. E ta alkansá e nashonnan. Alcanzará las E ta naciones. alkansá e nashonnan. Alcanzará las naciones. Gloria na Hesus, alabansa na Dios, poderoso Hesus. Gloria na Señor. No laga bo situashon bai laga bo, No dejes que tus situaciones te dejen, te, te kaba ku bo. que terminen contigo. Bisa Hesus, tene mizerikòrdia di mi. Dile al Señor Jesús, ten misericordia de mí. Kisas bo tin awa den bo nunka ku no ta seka. Gloria na Hesus. Quizás tienes lágrimas que nunca se secan. Bisa Señor, tene mizerikòrdia di mi. Dile, Señor, ten misericordia de Tene mí. mizerikòrdia di mi. Ten misericordia de mí. Tene mizerikòrdia di Ten mi. misericordia de mí. Paso meskos Dios a tene mizerikòrdia di dos hòmber siegunan. Porque lo mismo que Dios tuvo misericordia de estos dos ciegos, Abo tambe por tene mizerikòrdia di bo. tendrá misericordia de ti también. Solamente hasi algu. Solamente haz algo. Bisa algu. Diga algo. No keda man krusá, bisa algu. No te quedes con las manos cruzadas, di algo. No keda ketu, bisa algu. No te calles, di algo. Dios ke skucha algu di bo boka. Dios quiere escuchar algo de tu boca. E ke tende bo bos, e ke tende bisa algu. Él quiere escuchar tu voz, quiere oírte decir algo. Poderoso ta nos Dios, aleluya. Nos Dios ta grandi i ta presioso. Nuestro Dios es grande y es Está precioso. maravilloso, Él es aleluya. maravilloso. E ta digno di Él es gloria. digno de toda gloria. Digno di alabansa. Digno de alabanza. Hesus, yu di David, tene Jesús, mizerikòrdia di mi. Hijo de David, ten misericordia de Tene mí. mizerikòrdia di mi. Ten misericordia de mí. Hesus, yu di David, Jesús, hijo de David, tene mizerikòrdia di mi. ten misericordia de Abo ku mí. ta pasando den momento difísil awor aki. Tú que estás atravesando por momentos difíciles, Kualke bo ta skucha nos via YouTube, internet. quizás nos estás escuchando por medio de YouTube o internet. Bisa Hesus, tene mizerikòrdia di mi. Dile, Jesús, ten misericordia de Hesus, yu di mí. David, tene mizerikòrdia di mi. Jesús, hijo de David, ten misericordia de Hesus, mí. yu di David, tene mizerikòrdia di mi. Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. No stòp di grita. No dejes de Hasi gritar. mesun kos ku dos hòmber siegunan. Haz lo mismo que estos dos ciegos. Ni nan bisa bo kiko a pasa, bo ta loko, Aunque te digan que eres loco, grita mas duru. grite más duro. Si bo ta na iglesia, bo ta klamando na Dios, Si estás en la iglesia, estás clamando a Dios bo ke grita. y quieres gritar, Hesus, yu di David, Jesús, hijo de tene David, mizerikòrdia di mi. ten misericordia de mí. Hasié. Hágalo. Si un ruman bira wak bo, Si un hermano se da la vuelta y te mira, grita mas duru. grita aún más duro. Paso bo sa kiko bo mester. Porque tú sabes lo que P'esei b'a necesitas. grita. Por eso, P'esei b'a grita. Por eso gritaste. Paso mi mester algu. Porque necesito algo. P'esei mi ta grita. Por eso grito. Hesus, Yu di David. Jesús, hijo de David. Hesus, Yu di David. Jesús, hijo de Tene David. miserikòrdia di mi. Ten misericordia de Tene mí. miserikòrdia di bo iglesia. Ten misericordia de tu iglesia. Tene miserikòrdia di bo iglesia. Ten misericordia de tu iglesia. Hesus, Yu di David. Jesús, hijo de David. Tene miserikòrdia. Ten Nos misericordia. mester di bo. Te Nos necesitamos. mester di bo. Te necesitamos. Nos mester di bo. Te necesitamos. Nos mester di bo. Te necesitamos. Alabansa Dios. Poderoso Dios. Santo Dios, aleluya. Alabansa Dios. Laga nos lanta para anochi, aleluya. Pongámonos de pie. Hesus, yu di David. Jesús, hijo de David. Si bo ta na trabou, Si estás en el trabajo b'a mira kosnan a pèrta pa bo. y ves las cosas un poco apretadas para Si bo ti, tin algu pa grita, Hesus, yu di David. si tienes algo para gritar, di Jesús, hijo de David, Tene miserikòrdia di mi. ten misericordia de Tene mí. miserikòrdia di mi. Ten misericordia de E mí. palabra aki ta grandi, ruman. Esta palabra es grande, E palabra hermanos. aki ta grandi. Esta palabra es grande. E palabra aki ta move montaña. Esta palabra mueve E, e montañas. palabra aki ta hasi milager. Esta palabra hace milagros. Gloria a Hesus, aleluya. Santo Dios. Alabansa Dios. Hesus, yu di David. Hesus, yu di David. Jesús, hijo de David, Tene miserikòrdia di nos. ten misericordia de Tene nosotros. miserikòrdia di nos. Ten misericordia de Nos nosotros. mester di bo, Padre. Te necesitamos, Nos Padre. mester di bo, Dios. Te necesitamos, Tene Dios. miserikòrdia di nos, Hesus. Ten misericordia de nosotros, Jesús. Santo Dios. Alabansa, Hesus. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Jesús, haz mi carácter más como el tuyo. Yo quiero ser Jesús, haz mi carácter más como el tuyo. Yo quiero ser, porque en esta vida hay cosas que pasan que no entiendo. Yo quiero ser a cada instante y hazme hacer tu voluntad y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el tuyo, yo quiero ser. Gloria a Hesus, alabansa a Dios. Padre, bo ta grandi, bo ta presioso, Señor. Oh Dios de gloria, ata bo pueblo, Señor. He aquí tu pueblo, Señor. Ata bo iglesia, He Señor. aquí tu iglesia. Bendishoná bo pueblo di manera Bendice espesial. tu pueblo de una manera Bendishoná nan especial. awe nochi, Padre Celestial. Bendícelos en esta noche. Bendishoná esnan ku ta sigui ku nos tambe, Señor. Bendice a aquellos que nos siguen. Hesus, yu di David, tene miserikòrdia di nan. Jesús, hijo de David, ten Esnan misericordia ku ta de pasando ellos. den momento difísil, oh Dios. Aquellos que están atravesando por momentos Padre, tene difíciles. miserikòrdia di nan, Señor. Padre, ten misericordia de ellos. Meskos ku bo tabatin miserikòrdia, Señor. Como tuviste misericordia E dos hòmber siegunan, Padre. de los dos ciegos. Tene miserikòrdia di nan, Jehová. Ten misericordia de ellos, Jehová. Kualke ku ta pasando den malesa, Dios. Cualquiera que puede estar pasando por enfermedades. Padre Celestial, tene miserikòrdia pa nan, Dios. Padre celestial, ten misericordia de Laga bo ellos. miserikòrdia alkansá nan, Dios. Que tu misericordia les Laga bo alcance. miserikòrdia toka nan, oh Que Dios. tu misericordia les alcance. Laga bo miserikòrdia sana nan Que nochi, tu Padre. misericordia les sane. Padre, bo ta grandi, bo ta presioso. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. No hay nada imposible para Bo ta ti, Jehová. grandi, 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 Eres bo ta Hesus. grande, grande. Grandi, poderoso eres Grande y Dios. poderoso eres. Poderoso bo ta Hesus. Alabansa a Dios. y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el tuyo, yo quiero ser. Jesús, haz mi carácter más como el tuyo. Yo quiero ser Jesús, haz mi carácter más como el tuyo. Y yo quiero ser, porque en esta vida hay cosas que pasan que yo no entiendo. Cante cu tur bo curason, cu tur bo mente, aleluya. Cántalo con todo tu corazón y toda tu mente. Hazme hacer tu voluntad y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el tuyo, yo quiero ser. Gloria al Señor, aleluya. Queremos también saludar a aquellos que nos están sintonizando. Hoy tenemos un sintonía de St. Cloud, Florida. Gloria al Señor. Judy Medina, Dios te bendiga, Judy. Gloria a Dios, aleluya. Y desde Curazao tenemos Julián Hernández que nos dice MMM Bonaire. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendice y guarda tu obra en medio de los tiempos. ¿Y cuántos dicen amén? También nos sintoniza Verónica Samayoa, Miguel Ángel Torres Rivera aquí en Bonaire, Lunia Chanti aquí en Bonaire, Darlene Silencieux y Yamila Weilman aquí en Bonaire y nuestra hermana Rina Zara allá en Aruba. Y ella manda saludos y bendiciones. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Y también mandamos un saludo para Jean-Michel Bryce, que también está en sintonía. Que el Señor les bendiga. Aleluya. Que yo no entiendo. Yo quiero demostrar tu amor a cada instante y hazme hacer tu voluntad y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el tuyo y yo quiero ser. Y porque en esta vida hay cosas que pasan que yo no entiendo. Que yo quiero demostrar tu amor a cada instante. Hazme hacer tu voluntad y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el tuyo, yo quiero ser. Haz mi carácter. Aleluya. Alsa bo man un ratu, mi ruman. Alza tus manos un rato, hermano. Eksaltá Dios un ratu asina. Exalta a Dios un momento. E dos siegunan. Los dos ciegos Tabata meimei di un multitut. estaban en medio de la multitud. Ningun di nan no por a no ker a yuda nan. Nadie quería ayudarlos. Mientras nan nan por a duna nan un man pa hiba nan serka Hesus. Mientras pudieron darle una mano para llevarlos a donde Pero Jesús. si, ningun di nan no a hasié. Pero ninguno lo hizo. Al kontrario. Al contrario, Nan a bisa nan keda ketu. les mandaron a callar. Nan a bisa nan keda ketu. Les mandaron a callar. Pero e dos siegunan ei. Pero esos dos ciegos Nan sa nan nesesidat. Supieron su Mane, mane necesidad. rumannan a bisa. Como dijeron, E dos hòmbernan ei. esos dos hombres, Nan tabata sa kiko nan ta pasando. ellos sabían por lo que Nan estaban sa loke pasando. nan tabatin mester. Sabían lo que necesitaban. P'esei nan a grita mas duru. Por eso gritaron más duro. Hopi biaha mi ruman. Muchas veces, hermanos, Tin kos ku ta pasando. hay cosas que están Ta pasando. fuerte. Son fuertes. Ta difísil. Son difíciles. Tin ruman sí ku por yuda bo. Hay hermanos que sí te pueden Tin ruman ayudar. ku ke yuda bo. Y algunos que te quieren Pero ayudar. e nesesidat ku bo tin. Pero la necesidad que tú No, tienes, no por hasi nada pa bo. no pueden hacer nada por Solamente ti. nan por klama na Dios. Solamente pueden clamar a Dios. Pero abo ta esun ku tin ku dal e promé stap. Pero usted es el que tiene que dar el primer Un paso. stap di fe. El paso de fe. Yama na Señor. Bos haltu. Llamar al Señor en voz alta. Grita na bos haltu. Gritar en voz alta. Hesus, yu di David. Jesús, hijo de Tene David. misericordia di mi. Ten misericordia de Hesus, yu mí. di David. Jesús, hijo de Tene David. misericordia di mi. Ten misericordia de Awe mí. nochi. En esta noche. Dios sa ki bo ta pasando. Dios sabe por lo que estás pasando. Pero e ke mira bo aktitut tambe. Pero quiere ver tu Si actitud di bèrdat bo también. ke pa e yuda bo. Si de verdad él quiere, tú quieres Kuminsá que te grita ayude. na dje. Empieza a gritar a él. E lo stòp di sigui. Gloria al Señor. E lo stòp di sigui. Él dejará de seguir. Ora bo grita na dje. Cuando tú gritas a él, Anto e lo puntra bo. y él te preguntará, Ki bo ke pa mi hasi pa bo. ¿qué quieres que, te- que haga Kiko por bo ti? ke pa mi hasi pa bo. ¿Qué quieres que haga por ti? Aleluya. Hesus di David. Jesús, hijo de David, Yuda mi. ayúdame. Yuda mi. Ayúdame. Mi ke mira atrobe. Quiero ver otra Mi ke vez. mira atrobe. Quiero ver otra vez. Grita na Dios awe nochi, iglesia. Clama a tu Dios en esta noche, Sinti bo ta iglesia. liber. Siéntate Sinti libre. libertat awe nochi. Si de verdad en Grita esta na noche, Dios awe nochi. clama a tu Dios en esta noche. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa bo palabra, Gracias por Jehová. tu palabra, Jehová. Prosperá bo palabra, Señor. Prospera tu palabra, Den kada Señor. kurason. En cada corazón. Danki, mi Rei. Gracias, mi Rey. Danki pa bo palabra, Señor. Gracias por tu palabra, Señor. Amèn. Gloria na Hesus. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis Ken ta hermanos. biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. Y a su nombre. Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuántos ha recibido en esta noche? Pues sigui grita na Dios. Sigue gritando a tu Dios. Sigui grita. Sigue clamando. Alabansa na Señor. Mira por sinta un ratu asina, amèn. Mis hermanos pueden sentar un momento. Nos tin ruman Wendy, awe nochi, ruman Wendy Margarita, i tin algun anunsio. Gloria al Señor. Gloria na Señor. Alabanza a Jesús. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiga a mi rumannan. I tambe tur mi rumannan via YouTube i tambe Facebook. I awe nochi nos ke rekordá kada un di mi rumannan aki den presente. Mi rumannan tambe ku ta sintonisando. Riba nos vigilia ku nos tin. Djasabra awor di 21 pa djadumingu 22 di yanüari 2023. Amèn. I e título di e vigilia ta Evangelismo ku resultado. Gloria na Señor. Nos ke mira resultadonan di evangelismo di trabou ku nos bai hasi pa Señor aki. Amèn. I ta p'esei e vigilia general aki pa henter iglesia i tambe tur via ret sosial ku ke vigilá huntu ku nos, nan ta bon biní. Amèn. E petishon general ta evangelismo ku resultado, evangelismo aki na Boneiru, evangelismo den Karibe i tambe yenura ku Spiritu Santu pa nos por hasi e trabou aki. Amèn. I e teksto prinsipal ta Salmo 2, versíkulo 8, ta bisa, Pidi mi, i siguramente lo mi duna bo e nashonnan komo bo herensia i e finnan di tera komo bo poseshon. Gloria na Dios. Laga nos tur bin huntu, mi rumannan, pa nos bai klama na Señor, den vigilia aki pa Señor, entregá nos e nashonnan pa Señor, duna nos evangelismo ku resultado aki. Amèn. Gloria na Señor. Nos Gloria ta a Dios. absoluto ku nos. Amèn. Pues nos ta keda despedí di kada un ku ta sintonisá awe nochi. Despedimos de todos los que estaban en sintonía en esta Nos noche. ta invitá pa ta huntu ku nos atrobe djaweps anochi. Le 7 i mei. invitamos para estar este jueves con nosotros a las 7:30. Amèn. Bendishon. Alabansa na Hesus. Dios bendiga.